menyaksikan video mengenai semua medikasi pada pasien batuk dan demam. Selamat siang Ibu, selamat datang di Apotek Bakti Setia Farma. Perkenalkan, saya Vivi sebagai TTK di sini. Adakah yang bisa saya bantu Ibu? Selamat siang Mbak, saya mau cari obat. Baik, obatnya untuk Ibu sendiri atau untuk orang lain? Untuk saya sendiri Mbak. Oh ya, dengan Ibu siapa dan umurnya berapa Ibu? Saya Devi Mbak, umur saya 30 tahun. Baik, keluhannya apa saja Ibu? Tenggorokan saya gatal Mbak rasanya, kayak seperti batu tapi dahannya itu susah keluar. Sama saya tuh kemarin sempat demam, sama sekarang tuh masih pusing. Sudah berapa lama Ibu merasakan keluhan ini? Sudah 2 hari ini Mbak, demamnya sudah berkurang, tapi pusingnya tuh malah tambah sakit. Apakah sebelumnya sudah periksa ke dokter atau sudah minum obat tertentu Ibu? Belum Mbak. Apakah pusing yang Ibu rasakan di seluruh kepala atau hanya di bagian tertentu saja? Cuma sebelah saja Mbak, rasanya seperti migrain. Apakah sebelumnya Ibu mengonsumsi makanan atau minuman yang menyebabkan batuk Ibu? Sebelum saya merasakan sakit ini, kemarin tuh saya sempat minum es buah Mbak. Oh ya, sepertinya memang itu penyebab dari batuk Ibu nggih? Bisa jadi Mbak, soalnya tuh saya tidak pernah minum es, cuma kemarin saja. Apakah sebelumnya ada alergi obat Ibu? Tidak ada Mbak. Baik Ibu, karena Ibu tadi mengeluhkan tenggorokan gatal, kemudian dahannya susah keluar, maka saya merekomendasikan obat bisolvan sirup ini. Obat ini berfungsi sebagai pengencer dahak, nanti akan mempermudah pengeluaran dahaknya, kemudian nanti akan mempercepat penyembuhan batuk Ibu. Baik Mbak, kalau untuk pusingnya itu obatnya apa Mbak? Untuk pusingnya kemungkinan itu efek dari batuk. Kemudian saya merekomendasikan obat paracetamol ini. Harganya jadi berapa ya Mbak? Untuk harga bisolvannya 47.000. Kemudian untuk paracetamolnya 3.000 Ibu. Untuk waktu minumnya bagaimana ya Mbak? Untuk bisolvannya nanti diminum 3 kali sehari, sekali minum 10 ml atau 2 sendok takar. Sesudah makan ya Ibu, kemudian sebelum diminum nanti dikocok dahulu. Untuk selanjutnya paracetamolnya nanti 3 kali sehari, sekali minum 1 tablet aja. Nanti sesudah makan juga ya. Bisolvan sirup jika dikonsumsi bersamaan dengan paracetamol bagaimana Mbak? Iya, tidak apa-apa Ibu, nanti dikombinasi atau diminum secara bersamaan. Kalau sudah tidak pusing, tidak usah diminum lagi ya paracetamolnya. Baik Mbak, yang sirup ini jika batuk saya sudah sembuh, apakah saya harus tetap konsumsi atau bagaimana Mbak? Jika sudah benar-benar sembuh, tidak perlu diminum lagi Ibu, nanti bisa disimpan saja. Untuk penyimpanan sirupnya dan juga paracetamolnya bagaimana Mbak jika nanti sudah tidak saya konsumsi? Untuk penyimpanan obatnya, bisolvan sirup maupun paracetamol di tempat suhu ruang ya, jangan sampai terkena sinar matahari secara langsung. Kemudian untuk bisolvan sirupnya jika sudah dibuka, masa berlakunya 2 bulan setelah dibuka. Kemudian untuk paracetamolnya jika nanti masih sisa, disimpan saja Ibu selama masa kadaluarsa pada kemasan belum berakhir, nanti masih bisa diminum lagi. Baik Mbak, kalau untuk efek sampingnya bagaimana ya?
Untuk efek samping dari bisulfan sirup ini, nanti perut akan terasa mual atau muntah, kemudian akan terasa kembung. Kemudian untuk efek samping dari paracetamol, nanti akan rasa mual, muntah, badan terasa lemas. Tapi tidak semua orang bisa merasakan ini, Bu. Jadi tenang saja ya, jangan takut. Jika nanti 3 hari belum sembuh atau belum membaik, segera konsultasi ke dokter ya Ibu. Baik Mbak, saya jadi ambil 2 obat ini. Oh iya Ibu, kemudian untuk mempercepat penyembuhan Ibu, saya sarankan untuk istirahat yang cukup ya. Makan makanan yang bergizi untuk meningkatkan sistem imun Ibu. Kemudian saya sarankan juga untuk mengurangi makanan yang berminyak atau minuman yang dingin, atau sebaiknya minum yang hangat saja. Oh, begitu Mbak. Oh iya Ibu, apakah ada yang ditanyakan? Sudah cukup Mbak. Baik, jika sudah, apakah boleh Ibu mengulangi informasi yang saya sampaikan tadi untuk memastikan agar tidak ada yang terlupa Ibu? Baik Mbak, obat bisulfon digunakan untuk batuk berdahak, sedangkan paracetamolnya untuk meredakan pusing. Bisulfon sirup dan paracetamol diminum 3 kali sehari, 10 ml atau 2 sendok takar untuk bisulfon sirupnya, sedangkan untuk paracetamolnya sebanyak 1 tablet. Sebelum diminum, sirup bisulfon harus dikocok terlebih dahulu. Untuk efek sampingnya bisa mual, muntah, dan juga badan terasa lemas. Penyimpanannya di suhu ruang dan tidak boleh terkena sinar matahari secara langsung. Sedang untuk bisulfon sirup, setelah dibuka, lama penyimpanannya hanya 2 bulan. Dan untuk paracetamol sesuai tanggal kadaluarsa dalam kemasan. Untuk mempercepat penyembuhan, saya harus kurangi makan makanan yang berminyak dan juga minum es, serta istirahat yang cukup. Saya juga harus makan makanan bergizi dan minum air hangat untuk mengurangi tenggorokan yang terasa gatal. Baik, sudah paham ya Ibu? Tunggu sebentar, saya plastik dulu ya obatnya. Totalnya tadi jadi berapa ya Mbak? Totalnya jadi 50.000 Ibu. Ini uangnya pas ya Mbak? Baik Ibu, uangnya saya terima ya. Oke, untuk obatnya silahkan Ibu. Terima kasih, semoga cepat sembuh.